Insya Allah mau coba triple magnetnya. Triple No doubt, no secret love, no hell from above. It's the world falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. World is falling down, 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 falling down, down, down. But I feel only love. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dulur pecinta orek dimanapun berada. Kembali lagi ya bersama Cak Nure Dewe. Kali ini saya berada di markas dari Evonic Audio dulur ya. Ini untuk markasnya. Di sini banyak mobil-mobilnya dulur ya dari Evonic Audio. Nah ini dengar-dengar untuk Evonic ini habis upgrade amunisi baru dulur ya. Langsung saja kita coba ke depan. Upgrade amunisi apa aja dari Evonic Audio ini. Wes ning kene enak mobil putih bening gini ya. Honda ARF ini lur. Nah, ternyata ini lur upgradean dari Evonic yang baru saja turun tadi sore ya. Tuh ada speaker apa ini? JK akustik ini lur ya. Speakernya JK akustik JPD 1880 nih ya. JK akustik precision transducer ya. Untuk berarti speaker ini 18 kilo, 7 ya. Enggak sampai 20 kilo ini dulur. Upgradean terbaru dari Evonic Audio ya. Ini persiapan buat acara karnaval di mana nanti kita coba tanya-tanya dulur ya. Juga upgrade berapa speaker atau berapa unit nanti kita coba tanya-tanya juga. Nah, ini untuk line arenya sepertinya juga baru ya. Ini untuk line are JK akustiknya ya dulur dari Evonic Audio. Masih mending dulur ya. Ini kalau nggak salah 10 inan ya. 10 inan, 2 speaker, 1 tweeter ini kalau nggak salah. Terus di atas ini ada manajemen ya. Manajemennya pakai JK juga lur ya. JK akustik ada 2. Yang atas ini sepertinya dipakai buat subwoofer. Nah, untuk mereknya JDB 260 ya. Terus yang di bawah ini JDS 4080F ini. Sepertinya dipakai buat line are yang ini. Ya, mungkin keliru bisa dibetulkan dulu ya. Tulis saja di kolom komentar. Nah, ini untuk speaker-speakernya. Untuk line arenya maksudnya lur ya. Terus di bawah ini ada power ya. Ini powernya pakai JHF 1500 Pro ya. Tetap JK akustik, masih baru ini lur ya. Habis di unboxing. Terus yang di bawah ini ada di kelas JK akustik berapa ini? 3500 Pro ya ini. GTD. Ini apa lur ya? Mungkin dulur-dulur ada yang paham, tulis saja di kolom komentar ya. Ini. Jadi seperti ini lur ya. Kita coba lihat dari belakang untuk line are JK akustiknya lur ya. Nah ini seperti ini dari belakangnya ya. Oh di sini lur ya. Untuk apa namanya? Tipe-tipenya ada di sini. Nih JK akustik JLM 210 line are ya. Nah ini. Untuk drivernya 2 kali 10 LF itu dulur. Independennya hanya 4 ohm ini ya. Untuk wattnya 200. Nah seperti ini ya. Masih pasif ini dulur ya. Pasif ini. Oke. Nah ini untuk manajemennya kalau dari belakang seperti ini ya. JK akustiknya. Speaker-speakernya. Oke kita coba tanya-tanya ke Mas Aska ya, yang habis upgrade speaker sama line are juga power sama manajemen ini dulu. Udah bersama Mas Aska. Sepertinya habis upgrade besar-besaran ini Mas Aska ya. Iya, untuk kali ini kita upgrade full satu sistem dari JK.
Persiapan 2025 tapi kita launching di Pesona Gondang Legi. Langsung dianyari di kono ya Mas Aska ya. Ya langsung nyari Gondang Legi. Ini yang satu set itu Mas yo. Satu set, satu sistem full JK. Full JK ini Mas. Kalau satu set itu untuk lane area-nya ada berapa unit ya Mas Aska? Saya pengambilan 8 dulu. 8 unit itu. Ya. Awal tahun nambah lagi. Iya, iya. Rencananya piro sih Mas? 2 tim. Oh, 2 Nah, tim. maksudnya laner ini untuk yang set terbaru ini. Rencananya insya Allah 12 atau? Oh, 12 itu ya. Berarti sub 12, laner 12 nih. Lander 12. Nah, ini alasannya pilih speaker subwoofer JK ini piye Mas? Alasannya di compare udah Ketahuan gitu ya. sama boxnya lebih ketemu speaker ini daripada yang lama. Oh iya. Untuk yang JK ini Neo apa bukan nih Mas? Ini Ferit, Oh masih Ferit ya ini. yang Neo belum ada untuk subwoofernya. Yang Neo hanya untuk lander. Oh hanya Linry saja ya yang Neo-nya. Untuk yang subwoofer belum ada katanya. Insya Allah mau coba triple magnetnya. Insya Allah mau coba triple magnet. Insya Allah triple magnet. Ini yang juga. Udah pernah dicoba apa belum Mas Yang triple magnet? yang triple magnet belum saya compare. Insya Allah awal tahun lah. Insya Allah. Pokok habis ini Pesona Gondang Legi. Tapi kalau ke sound lain Mas, yang triple magnetnya DKI udah pernah apa belum? Belum pernah ya. Oh ya, jadi untuk F-Onic ini bisa keluar 2 unit ya Mas ya? Tahun depan 2 unit. Tahun depan 2 unit. Oh 2 tim gitu ya. Oh ya untuk box dari F-Onic ini sudah ada berapa unit ya Mas? Sekarang Untuk box sub 22. 22 ya. Jadi Bukan yang baru 6 kemarin. Yang Bojowani. Iya. Bojowani baru 6. baru 6 gitu ya. Kurang 12. Jadi Box. itu yang 12 itu dibikin 21 apa masih 18? Ini masih belum tahu ini Mas. Masih mau ngomper 21-nya punya JK juga. Kalau cocok ya tak isiin 21 full. Iya iya. Bikin box meneh. Borong Iya. speaker JK akustik iki ya. Iki pirang om ya Mas Laes? 5 in. Oh 5 in. Ada berapa Mas itu Mas untuk speakernya? Yang sudah datang ini? Yang sudah datang 24, totalnya kan 28 masih di kontainer. Oh yang jadi yang 4 masih di kontainer gitu ya. Di kontainer. Sudah ready 24 ini. Ya ini persiapan masang speakernya kapan perkiraan Mas? Insya Allah hari ini apa besok tinggal nunggu kru nih. Ini ready. Tinggal nunggu dulu. Tinggal nunggu kru 24 biji subwoofer. dan 8. Powernya kurang 2. Besok katanya di sini. Laner iki ya sing dites kemarin Mas yo. Ya yang dites kemarin. Jadi satu set itu untuk power ada berapa unit Mas untuk ya subwoofernya? 6. Ada Kalau 6. 14 sub itu 6 power subwoofer. Kalau power lander ada 2. Ada 2 ya. Itu untuk powernya tipe piro Mas yang kayak subwoofer itu Mas? Buat subwoofer aku sih gak hafal tak waca. Apa sing ngisor iku ya? Yang bawah itu. Oh, iku. 35 3.500 sih berarti ya. 3.500 terus. 3.500. Terus untuk lenrenya yang atas itu Mas. Yang atas ini. Yang atas. Pirang channel Mas itu? Yang untuk lander 4 channel. Oh, lenrenya Sub 4 channel. Oh, subnya 4 channel gitu ya. Subnya 2 Dua. channel bolong. Lagi 4 channel. Kayak gini nervous ya Mas ya. Lali sampean Aku ini. sih gak hafal loh. Soalnya baru datang bolo. Ki upgrade-nya itu kok sopo ini Mas? Tukunen kok di sopo Mas? Mas lewat Mas Ari Jolodong. Oh, Mas Ari Jolodong Kediri ya Mas ya? Ya. Hmm, Tawarin ya.
mau pakai juga, akhirnya kemarin saya compare, cocok, akhirnya berlanjut bekerja sama gitu ya. Jadi ini persiapan gawe kejutan di anu ya Mas ya. bukan kejutan kok wedine gak terkejut iki. Siang Mas. Ontran Gawe ontran-ontran kondang lagi ya Mas ya. Ya, ontran pesona kondang lagi. Oh ya, untuk acara dicoba apa enggak habis memasang speaker subwoofer itu? Enggak Mas, langsung Jackson pesona wis. Langsung Jackson pesona. Pesona. Oh. Tadi digoleki sak ketemune ngono nek kono ya. Ini pesona ngono wis. Ketemu gak ketemu? Penasaran ngomong. Iya. Sang Jackson wong malah gak penasaran lah. Iya. Ben penasaran. Iya. Berarti dek kono kejutane ada. Kan suara. Ah. Kan maksudku kejutan langsung 12 jam. Ah ya. Kan ngainane cuma piro? 4 jam. Full dari JK. Full JK akustik gitu lho. 2 tahun depan full. Nah ini untuk JK sendiri keluaran terbaru apa yang udah? Untuk yang subwoofer ini yang terbaru nih Mas, soalnya belakangnya ada D-nya. Oke. Oh, ada gini ku ya. Khusus buat karnaval juga kali. Oh ngono. Denger. Cara power pro iku paling. Pro. Ya. Khusus yang 18 kan tipenya ada 2, 1880 sama 1880G. Oh. Yang G ini khusus buat karnaval. Kayak balap iki men ya. Ya, kayak balap. Kok cara power no 20.000 biasa karo 20.000 pro. Nah, Lek mau revisian Mas piye? Iku ya pro rupane power. Terbaru wisan. untuk power yang kelas TD terbaru ini Mas. Yang pro juga ya. Ya. Jadi terbaru keluaran tahun ini. Tahun ini yang untuk power sub tapi Terus Evonic makin keren iki lho ya. Spesial horeg iki. Kayak menawa langsung pengen apa jenenge DP lur, langsung hubungin Mas Aska. Dia bione apa Mas bione sama niki? ya Evonic Audio itu langsung nomorku Mas. Oh. Ku alamatnya sama takon-takon di bio kono dulur ya iki. Ya, itu kedatangan penyewa Oh, enak penyewa. Mas. dari Pasuruan. Oh, itu tadi dulur ya. Dari Pasuruan. Mau DP. Mau DP. Sekalian anu oleh kok Pak. Apa? Sekalian di Review aja. Ya, habis itu langsung kita aman tak kok. Oke Mas. Bisa. Iya, lanjut. Terima kasih untuk Mas Aska ya. Untuk waktunya wis ngeributi sampean iki mangko sore-sore. Wae wong asuh tak parani. Langsung mulur ini monggo. Oke, Jaluk Mas, siap. jaluk kopi langsung nang gudang ini. Oke. Terbuka. Oke, siap. Semoga Evonic sukses selalu. Amin. Jaya, jope tambah lancar untuk Evonic Audio. Amin. Masih bisa nggak tambah lancar. Alhamdulillah. Bareng Mau kepeduk. api kan balik sing api ya Mas. Heeh.